Ngwi pyaw ai shana rai u ga, dai ni Oktoba 14 ya shani na lu da ai shiga ni hpe tang madun sa wa sa na re. Dingda ginwang Sugan Tsap kawn, namhpak ga hte namhkam lapran shagyit nnan hpaw galaw la lu sai shiga. Lashu myu kata nbungli bawm bai sa jahkrat gasat ai shiga hte kaga sawk kahkyin da lu ai shiga ni hpe ngai Sumlup Mun Ja kaw na tang madun sa wa sa na re. Dingda ginwang ginjaw Sugan Tsap rung kawn, Oktoba 14 ya jahpawt hkying 7 aten daram, hkumaw hka shagyit nta nnan hpaw hpawng lamang galaw la lu sai re hpe lit nga ai salang ni shana wa ai kaw na chye lu ai. Ndai shagyit nta nnan hpe Kutkai ginwang, Ahkung Hkan Se Makan Tsap kawn lit la nhtawm, namhpak ga hte namhkam lapran na, hkumaw hka makau kaw gaw gap da ai re hpe chye lu ai. Hpawng lamang hta, Dingda ginwang ginjaw Sugan Tsap du, du kaba Zau Mu Hka Mai kawn, hkumaw hka shagyit dung ai a yaw shada lam hte, n-gun jaw shatsam mungga shaga ai hta, lai wa lai sa mungchying mungshawa ni yawng shim lum lam lu na matu, mungdan jarit kaw nna shang wa ai kun rai ni a ntsa, masat da ai hkawnkang hkan se hpe tup hkrak hta la lu na matu, hkawnkang hkan se bang ra ai lam, mungchying mungshawa ni grau nna chye na wa nna, shanglawt asuya hpe grau madi shadaw sa wa lu na matu hte, tara upade ka-up ai lam hte, hkawnkang hkan se hpe masat da ai hkawnkang rung ni de, hkawnkang bang ai latsap hpe hkrang shapraw sa wa lu na matu matsun ai re. Kutkai ginwang, hkawnkang hkan se makan tsap, magam gun ni gaw, lai wa sai February 21 ya shani kaw nna namhpak ga hte namhkam lapran, hkumaw hka makau kaw shagyit hpaw hpang nga sai re hte, hkumaw hka shagyit nta nnan dingshawn sha akyu hpyi hpawng lamang hta, magam dap, makan dap na myit su salang ni, nawku hpung woi sara ni, mungchying mungshawa kanu kawa ni marai 60 jan sa du shang lawm ai re hpe shi sawk kalang shiga jaw da ai re. Lahta Tsam mung Lashu myu kata kaw Oktoba 14 ya jahpawt manap hkying 2 manit 20 hte hkying 5 manit 20 laman, Myen hpyen gumshem dap ni nbungli bawm bai sa jahkrat bun ai lam chye lu ai. Lashu mare kaba kaw nbungli bawm jahkrat kabaw ai lam hte seng nna salang Mung Seng ya na zawn tsun ai. Jahpawt hkying 2024, shata man 14 ya jahpawt hkying 2, lapran hkying 4, hkying 5 hte hkying 5 chyen hkan e anhte Lashu muklung de hpyen gumshem ni nbungli bawm hte bai wa jahkrat bun ai hpe e na chye lu ai. Ndai Lashu daw 5 Miwa hpungki jawng kaba langai mi kaw wa hkrat ai hte, daw 8 1215 motor workshop makau kaw mung wa hkrat kabaw ai lam na chye lu ai. Hten run hten tsa ai lam grai law ai lam ma na chye lu ai hte, hkala nba gaw sha langai nga ai, nga hpe na chye lu ga law. Ndai lam ni gaw n byin ging ai lam, hpyen gumshem ni a zai mazut ai lai ladat nan rai nna, mungchying mungshawa yawng hkrit kahpra nga ga ai. Lashu myu kata Myen hpyen gumshem dap ni nbungli hte sa gap gasat, bawm jahkrat bun ai gaw, lahkawng ya zim mat ai hpang, Oktoba 14 ya manap hta bai sa gap gasat wa ai re hte, Oktoba shata 1 kaw nna rai yang, Lashu myu kata Myen hpyen gumshem dap ni nbungli bawm sa jahkrat gasat ai gaw, numdaw lahkawng lang rai sai lam salang wa matut tsun dan ai re. Myen hpyen gumshem dap kawn shanhte tat sum kau sai, Sam mung Dingdung daw ginra ni hta, September shata laman nbungli bawm sa jahkrat gasat ai majaw, dum nta law law hten za hkrum mat sai re sha n-ga, mara kata mung masha marai 20 jan asak si sum mat sai re hte, Myen hpyen gumshem dap ni nbungli hte dingyang bawm sa jahkrat gasat nga ai majaw ginra masha ni, nbungli nsen na ai hte hkrit gari nna myit ningma ni kap nga ai madang du nga sai hpe shi sawk kalang shiga jaw da ai. Myen hpyen gumshem dap ni Myitkyina ginra kata de jaksau htaw ginlen bang ai mawdaw ni hpe Mali hka rap ai Bala Minhti mahkrai kaw pat shingdang tawn da ai majaw, Myitkyina muklum kata jaksau manu ni dingyang rawt tsaw nga ai lam, ginra masha ni shana wa ai kaw na chye lu ai. Ya aten Myen hpyen gumshem dap ni jaksau htaw mawdaw ni hpe pat shingdang tawn da ai majaw, jaksau manu ni laja lana rawt tsaw wa nna, yi sun hkan jaksau lang ra ai mung masha ni, hkawm sa let kambau bungli galaw lu galaw sha ra ai mung masha ni grai yak hkak hkrum nga ai re hpe ginra masha langai tsun dan ai re. Ndai zawn kun rai mawdaw ni hpe jep ai lam, hkawm sa hkawm wa mung shawa ni hpe ladu lai jep shatsang ai lam ni gaw, Myitkyina ginra kata shani shagu ngu na daram, Myen hpyen gumshem dap ni galaw nga ai re hpe matut sagawn chye lu ai. Myitkyina ginra kata jai lang nga ai Kunrai hte Jaksau law malawng gaw Sudong Kambaiti lam hku shalai ginlen nga ai rai nna, Myen hpyen gumshem dap ni lai wa sai September 26 ya shani kawn Jaksau htaw mawdaw ni hpe Bala Myin hte mahkrai kaw pat shingdang tawn da ai majaw, Jaksau manu ni lani hte lani grau grau tsaw jawt nga ding yang re lam hpe mung, ginra masha ni shana wa ai hpe shi sawk hprawm ai shiga jaw da ai re. Nawngluk ginwang kata na hpyen yen mung shawa ni hpyen yen aten ladaw na wa ai sha n-ga, hkawm sa hkawm wa lam hta mung yak hkak dut dang nga nna, tsi mawn hte malu masha ra ahkyak nga ai lam hpe hpyen yen mung masha ni tsun ai kaw na chye lu ai. Hpyen koi yen nga ai hta asak kaba sai dinggai dingla ni hte ma kaji ni mung lawm ai majaw, shanhte a matu n-gun rawng ai malu masha ni mung ra ahkyak nga ma ai re. Ndai hpyen yen mung shawa ni gaw, lai wa sai June shata kaw nhpang nhtawm, nam de hprawng koi yen mat ai hta, ya aten tinang a dum nta shara de bai wa nga mayu sai rai tim, Sam Hkyeng Pyithu Sit mare kata hte dai ginra shagit ni hkan ladu lai san jep ai lam ni galaw nga ai majaw, dum nta de n gwi wa shi ai hte, tsi mawn malu masha ni mung shalai la na ahkang n lu rai nna, hpyen yen mung shawa ni grau nna yak hkak jam jau nga ma ai re. Lai wa sai June shata 24 ya shani kaw nna, Nawngluk ginwang, Namon mare lahta, Nyawng Pyin, Chawng Wa, Welung mare ni hkan, KIA hte gumshem Myen hpyen hpung ni laja lana gasat gala byin ai majaw, dai ginra makau grup yin hkan shanu nga ai mung masha 3000 jan, Nam Maling kata hpyen koi yen hkawm nga ai re. Ya aten hpyen majan gasat ai lam gaw n nga sai rai tim, ginra buga kata Sam Hkyeng Pyithu Sit hpyen hpung ni dap shara jahkrat nga taw ai re majaw, tinang a dum nta de garai n gwi wa shi ai lam ginra masha ni tsun ai hpe, shi sawk nu nu shiga jaw da ai re. Shiga ni hpe yu n-gun jaw la nga ai nu wa mungchying sha ni yawng ngwi pyaw hkam ja nga mi ga law.